Nalabandizako bayandiza baye emaveni, labanye bayofundza, labanye bayosebenta. Haleluya. Umshado ke angisakhulumi ngawo. Ngiyakuvela nangabe bowungawuceli ngoba uyanamathela. Hale uvele uphume nawo nje. Akuthi kunethi uze uthandazelelwe wona ngoba wangena la vele uyawemukela. Noma ngabe bebakubuka bebasolo bakubuka for 20 years. Taba nemehluko kulomnyaka. Haleluya. Ngicela kuyala bobhuti nabosisi. Ngiyacela lokuthi labantu babethu ungambuki umuntu for 20 years umbukani? Ufuna kubona ini? Ngoba 6 months iminingi soyamati hlukanisa ungaze ungene esonweni. Ngiyakhuluma phela. Haleluya. Ngicela nisihlukanisele. Umntwana abantu uyatama ngayo yonke indlela utaze antshintshe. Antshintshiswe ngoba solumbhangile noma wemukwe lusoti. Soti lwahlala lugadzile sinangamane kuwele ngakini ngoba ngathi kuyadlalwa la. Haleluya. Kuyevakala bazalwane. Kuyawuphela ukumthembisa umthembisa apha bathi uyabuka umntwana abantu bathi yathi nangu lo serious. Uyayibona Muslem? Bese uyasihlupha futhi ngigcina ningithandazise bazalwane. Haleluya. Kuyekele wena namabomu akho. Thatha lo mbane bantu. Ayikhulumi inkinga. Kude ukuthi umuntu utewona umuntu sewukabi because sonemfanakho. Akuvakali kugcina swayo. Haleluya. Ene ngiyawuthandaza. Kuthi wonke longene la nangabe kumbe waba naleyo relationship waba nemntwana sifuna kuva bufakazi labantu sebashada basehlukanisela ubantu taba ngimetron webantu abakho nangabe ushiya wena ubani metron emcashile. Uthi wena utawuthola nje abantwana babe baningi ngala bese uyothatha umuntu otaba ngumetron webantu abahleni baba. Kusesikolweni lokhu akukhokhayo. Metron usesikolweni nagathe bantwana e-boarding school. Haleluya. Into ngiyikhulumelani? Haleluya. Mina vele Nkosi yami noma ngabe awukasho lutho. Lokuthi ufikile la. Vele lo mthandazo ngiyakubeka emthandazweni ukuthi ukhanyiseleke. Inkinga yebantu ngilokuthi naye ujaka kuyopheka. Lo muntu ungilethela kubila bekukuthatha. Ujakelani kuyomkhokhela lunyawo. Wait and see. Umkhokhela unyawo kwende njani? Ujakeni. Ngoba kufuna lo mfazi hlukanisele. Eyi Nkosi yami angimxoshi bobhuti enkonzweni. Angimxoshi bosisi enkonzweni. Kodwa liciniso nje kufuna silikhulume ngoba lo munye ekhaya bayamthanda abasho lutho. Ngoba umfana mntazala imali. Nangabe umntwanakhe atawuchamuka nephepha bag. Sengiyayemukela ngiyahlekelela. Yebo mkhwenyana, uyalimbatha litshani. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Uyathi ngicela kuyichaza lento. Noma ngabe uyafisa kumthatha lo muntu kude indlela longamthatha ngayo. Ikhona indlela echiphile. Kuyevakala bazalwane. Nawumntwana kaNkulunkulu ubese uyahlukanisa ngekuthi Nasesontweni lakho ucela kuyikhuluma lento. Uyamcela umfundisi nangabe uyashadisa umcele ukuthi sowufuna kuthatha. Mani inkinga nanga lithi lelivi nangabe lenyama itakwehlula phangisa kuze wena ungene esilingweni. Uphangisa kanjani uyaya kumfundisi wakho ngoba lana sichamuke endaweni ehlukile. Uyaya kumfundisi wakho. Ukhulume naye uthi kukhona lesengimbonile. Ungathi ubonisiwe ngoba vele umbonile. Angifuni lesiphosiso bazalwane. Haleluya. Haleluya. Hale bese ke sisiso uyanihlanganisa yanikhulumisa ngendlela la tanikhulumisa ngayo. Bese niyahlukanisa kungakahambi isikhathi lesithe. Haleluya. Umthathe lo mntwana ebandla. Nala sontweni lo mfundisi uyanifungisa anakhele lesitifiketi. Ungaze ufune indumezulu yemshado sijabule thina sihle. Ekugcineni nine ningene etinkingeni, etikweletini. Sijabule nathi ukuthi ningene etikweletini because of us. No bazalwane. Haleluya. Shada ushiphile kakhulu. Kuyevakala. Yelapha umuntu lothi ubanjelelwa ngilokho. Kulula. Singahlobisa nje nalesitulo nalakhaya ungede. Sihlale nawe phasi sikubute ukuthi ukhonta mbamba yini. Sihambe siye kumfundisi wakho siyobuta ukuthi vele bayakwati yini noma wangenele onke amasonto lakhona kangwane. Kuyevakala bazalwane. Haleluya. Sikubute nalokuthi ngumbana lonjani. Then bese singakugcebela. Ah singakugcebela ke ngokugcebela. Haleluya. Sotatibona ke kulolo kuyo. Haleluya. Kuyevakala bazalwane. Haleluya. Engamsitha. Besamangele ukuthi ke Jafta uthiwa ngoba akasala lebusuku nalona ubhizi uyabuta. Shaya incingo uyabuta. Haleluya. Ungasabuti. Lena seyisetshenzwa ngamaZulu. Haleluya. Haleluya. UNkulunkulu wethembekile bazalwane. Ngiyawucela egameni likaJesu make Magagula usibongele nakulo kwentiwa nguNkulunkulu lakhaya bese ngingena evini laNkulunkulu. Haleluya. Haleluya. Phambi kwakho Nkosi njengelifa lakho Nkosi esiyokubongela umusa longaka kuthi siphume nje emakhaya sifike la siyohlanganyela Nkosi ngaphansi kwakho Nkulunkulu wami to hear you speak to us my God and my Father. Siyabonga Nkosi angel of this house osibekele yona umprofethesi wakho Nkosi. Sivula inhlitiyo to receive what you have downloaded kuye Nkosi. Bonke babe lokutawukusho babe ukhulumela kuthi kukhona lomelaphako phakathi kwethu. Babe wethu bengcwele sibonga konke sibonga sibonga idekelwa litafula Nkosi onke malanga siyadekelwa lana. Nkulunkulu wami bengcwele konke lesekwentekile Nkosi kudla Nkosi lokumnandi buffet every day is a buffet yeNkulunkulu. Thina siyeswela imilomo letinkulungwane yokutibongela konke lesentelwa kona thina Nkosi lekhaya. Nanyalo mina Nkosi we open our hearts to receive your word. Babe lingene etinhlitiyweni tethu nalabaphilako Nkosi nalabagulako Nkosi bayawuphuma baphilile. Nalabenetinkinga Nkosi kuyabo siyawuphuma sonke sesisodelile. Babe wethu wengcwele we give you all the honor and the glory. Sithi busa njalo Nkosi usifihlele Nkosi incekadi yakho Nkosi sisatawulalela lokho okushoko kuyo nathi Nkosi egameni likaJesu. Haleluya. Amen. Mina bazalwane ngisemangeni. Angikhoni nokulala. uNkulunkulu wangitele ku too much. Kodwa ngilokuhlelula. Hallelujah. Mbamba. Too much. Eyi, uyawubona mzukwana sengikubida. Ngoba ngiyagcina ngikubidile vele. Laba nesifuba ngigcine ngisiphumele ebaleni. Kuthi kwendekile. Hallelujah. Ku too much. Hallelujah. Bese ngiyasuka ke mina uNkulunkulu. Ngisuswe bangani. Uyakuloma ke. I will never. Hallelujah. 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 Ngicela ubochubeka ude. Udela nebantu bakho. Udela nefamily yakho. Ukhona lo mehluko. Ngiyawubona mina. Naba lebe bangakukhulumisi. Nyalo bayakukhulumisa. Umehluko lowo. Hallelujah. Hallelujah. uNkulunkulu muhle. Imihla nemalanga. Umsebenzi utawuthola. Utawuta wena ume la. Uthi bengithi uyadlala. Ngiva ngale ndlela lokhuluma ngayo. Kanti indzaba mbamba. Cela ukubambe lokho. Hallelujah. Hallelujah. Kwegcina bazalwane. Hallelujah. Siku exam room. Lawusho njalo. Uma ukhonta uNkulunkulu uyahlolwa. Hallelujah. Sike sakhonta ngelisonto. But masikhonta ngelisonto kwase kuba nesitha nje lesibreaka lelibhodo lalapha ehhovisi leli hhovisi lelincane kwaqetuka kwaba into pieces. It's the devil. Hallelujah. Hallelujah. So ngiyacela bazalwane nibonaka nje kakhulu egameni likaJesu. Bekathi ucisha livesi. Hayi angeke licishe. Akakhohlwe. Haleluya. Aliyuze licisho. Noma ngabeka yiphi ibhariya empilweni angeke. Haleluya. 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 Ukhona uNkulunkulu wethembekile. Lifile ke bazalwane leli bhodo ngisetawe kuyothatha i-quotation ke ukuthi lingimalini egameni likaJesu. Haleluya. Sivalile nje savala ngeplastiki ukutshengisa ukuthi lifile. Haleluya. Ene lokumangalisako. Niyabona ukuthi njengoba ikhanya le light laduma. Letinye tilwana atiketeli ukuthi tifuna le light. Titele kutawucisha le light. Haleluya. Haleluya. So letinye timo endleleni titowucisha lokukhanya lonako ekukholweni. So ungastress. uNkulunkulu uhlala khona. Uhlala anathi. Uthe ngeke asishiye. Wathi ngeke asithele. Labanye sebeva buhlungu ukuthi wangena ku-expense akusinkinga le ubonile uNkulunkulu wakuqala. Haleluya. Uthi akwenze khona la kithi. Haleluya. Kuyevakala bazalwane. Lokumangalisako ngoba la akusiwumbala. Umuntu lomdzala. Kuthi akasasho leni. Haleluya. Haleluya. Ningasolani bazalwane akekho la. Bekakhona ngalesono. Haleluya. Khululekani. Haleluya ngoba nyalo sekutawuthiwa washa kwaci. Haleluya. Haleluya. Akekho bazalwane. Ah, futhi ngeke nginikhombise. Haleluya. Kuyevakala bazalwane. Amen. Asikhondeni. Nine egameni likaJesu leninyamalala bese nitawuhlola ikabi lento. Kuyevakala bazalwane. Ikabi lento. Ngicela nawuta ute utokhonda. Hayi utowuhlola ukuthi kupowerful kangakanani. Ngibona lokuthi kuyingoti lokhu. That's why ngikukhuluma. Hallelujah. Hallelujah. Ngicela sikhondele. Singahloli. Uthi na uye enkonzweni uthi yathi Nkosi ngifuna wena. Kuyevakala bazalwane. Letinto tiyenteka. Ngicela sivule Matthew 4 verse 8 to 9. Hallelujah. Hallelujah. Heka sithele. Akuze kusekube kuthi ngeka sithele. Yena emhlabeni kube phakathi. Ubinzile but ukhona yena akangabinzi uyaphendula ngesikhathi lesifanele ngoba konke kunesikhathi sawo. Kwakho lindzele ngesineke nangekubeketela letintfo titawenteka. Ngewuphume unjalo. Ngewuphume unjalo. Haleluya. Eyi Nkosi, ngeke uphume unjalo. Abantu bangevakala yini? Njengathi ngangibela itulo ngiyamemeta. Ngithe amazulu enta njalo. Kuleso simo lobhekene naso. Haleluya. Ukhona uNkulunkulu. Unamaphakathi. Unetinto latentako etiphilweni. Sisengakalifunzi live. Matthew 4 verse 8 na 9 bese kuba ngu Zechariah 4 verse 7 bese kuba ngu Isaiah 14 verse 27. Hallelujah. Matthew 4 verse 8 to 9 egameni lika Jesu. Waphindza futsi Sathane wamtsatsa, wamenyusela esicongweni sentsaba, Wamkhombisa yonkhe imibuso nebucwebecwebe bayo, watsi kuye, Konkhe loku ngitakunika kona, nawungamane uwe phansi nje ungikhotsame. Verse 10. Jesu watsi kuye, Suka, Sathane, ngoba ngobe kubhaliwe kutsi, Ubokhonta iNkhosi Nkulunkulu wakho, umkhotsamele yena yedvwa. 11. Wesuka Sathane wamshiya, kwase kufika tingilosi titewusita Jesu. Babe Dlamini sibonge lelivi. Babe siyabonga namuhla emini egameni likaJesu Kristu ligulayo lenkosi liphilile lendlula inkemba. Baba Dwetha nje Baba lothe wena Nkosi ngalo sibhidli tonke tincango talomlilo. Konke kuhlakanipha kwamazulu kuyebuswa. Bakwethu lothandeka Babe incekati yakho isalapha kunyumba lena. Moya weliciniso chubeka wente njalo kuye njengoba Nkosi umkhathisile namhla ekuseni ngegama likaJesu Kristu. Asondla umhlambi wakho bakwethu lothandeka. Asiphume Nkosi. Sethuwe kwethuwe konke kanjalo. Kuhliphitwe konke lokusuka kuthi ngegama likaJesu Kristu. Kute okunye lesidepende kuye ngaphandle kwakho Moya. Chubeka wente njalo wentele kuphila kwegama likaJesu. Haleluya. Haleluya. Uyakhuluma uNkulunkulu egameni likaJesu. Haleluya. Ukhuluma nami nawe egameni likaJesu. Kuthi sibazalwane sengathi ngasiyanaka egameni likaJesu kuthi sitha siyajangaza sifuna lesingamgwinya akungabi nguwe egameni likaJesu sibona Jesu la luqobo lwakhe egameni likaJesu ulingwa sitha ubuya ekuzileni egameni likaJesu haleluya ngalamanye amagama Egameni likaJesu sitha siyakutingela noma ubuya kuzileni noma ubuya emthandazweni sekutaba kuwe ke ukuthi usime kuphi egameni likaJesu ubambelele kuphi egameni likaJesu haleluya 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 evikini lekugcina Sitawuphetha July. Sitawuqala August. Asimqale kahle. Egameni likaJesu. Ngekusukuma sitowususa tintsaba letiphambi kwethu. Sitohamba sikhululekile egameni likaJesu. Haleluya. Haleluya. Sathana akanamandla etikwetimpilo tethu. Sitayiphetha lenyanga egameni likaJesu siyiphetha kahle ngoba siphethe livi laNkulunkulu egameni likaJesu lelifohlota imisidare yaseLebanon tonke tintsaba letimile phambi kwethu namhla sitawufohlota tona egameni likaJesu akunandzaba kutsi naSathane uneyakhe indzaba egameni likaJesu. Kepha leyakhe ayinamandla egameni likaJesu ngoba ngiKristu lomile. Egameni likaJesu sanqoba konke ngaye. Haleluya. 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 Uyamsibona Sathane uyamthatha Jesu la. Umenyusele esiqongweni sentsaba egameni likaJesu. Haleluya. Haleluya. Njengoba nawe kusele kwenteka sithi asikuthethe senyuka nawe senyuka nawe intsaba emazulu avuma kuthi senyuke nawe egameni likaJesu ngoba uNkulunkulu wathi kahle kuthi lo wami umntwana egameni likaJesu ubambelele evini lami angeke azanyakadiswe ngawuvuma sithi asenyuke naye kodwa amandla amade awukhathimliswa egameni likaJesu haleluya wamthatha wenyuka naye wamkhombisa yonke imibuso nebucwebecwebe bayo wathi kuye konke lokhu Ngitakunika kona. Nawungamane uwe phansi nje ungikhothame. Baningi bantfu labantjintjiselwa imphilo yabo basentsabeni benyuke naSathane luqobo egameni likaJesu. Wafike Sathane wabakhombisa bonke bucwebe egameni likaJesu base bayesuka kuposition egameni likaJesu babuka bucwebe. Bantshintshisa impilo yabo ngebucwebecwebe egameni likaJesu. But Jesu Kristu namuhla utawukhuluma nathi kuthi noma Sathane enyuke nawe noma naye Kristu avumile but ungavumi kuthobela sitha etikwako konke lobhekana nako. Haleluya. Haleluya. Uthini egameni likaJesu uNkulunkulu kithi? Uthi Sathane utawufika vele. Akukhombise bucwebecwebe. Ngoba ngeke adiscusse nawe Sathane angakakukhombisi. Uthi come and see. Uthi awubuke le mali ukuthi ingakanani. Uyayiluza le mali. Haleluya. Haleluya. Uyayiluza buka le mali. Ubese ukhethaphi. Haleluya. Uthi Joshua mina nendlu yami ngawukhona uNkulunkulu. Angeke ngikhethe bucwebeqhele. Kodwa ngawukhona uNkulunkulu. Haleluya. Haleluya. Ufunelani yesathane? Kwenyuka naJesu. Funa babe bobabili. Egameni likaJesu kungabi bikho lomunye notayiva le conversation. Haleluya. Uyamthatha wenyuka naye. Haleluya. Uthi come and see. Bukela. Kuthi ngideke ini mina. NaSathane unalo litafula. Haleluya. Ngoba phela ukhompyutha netinto tababe ezulwini. Haleluya. Mane lelakhe liyashabalala. Lela uNkulunkulu lihlala limile. Haleluya. Umkhombisa letinto akusito letakhe. Haleluya. Uyabona ukuthi sitha siyalibheka litafula. Bheke tintfo letingasito takhe. Ekugcineni tishabalale because bekungasito letaNkulunkulu. Kuyevakala bazalwane. Haleluya. Haleluya. Kuthiwa wabe siyakhuluma. Akakhuluma angakakukhombisi Sathane. Washe yakhuluma uthi ke sesingadiscussa ke manje ukuthi uthini egameni likaJesu. Njengoba sengikukhombisile nabu ubucwebe egameni likaJesu. Ngakukhombisa konke ukuthi yabona na ungenta lokhu. Mina ngitabese ngikwentela kwekuthi. Uyabona ukuthi ngila kufike kuntshintshiswe tintfo khona. Kule ntsaba la benyukela kuyo egameni lika akusiyo leya nkulunkulu lebonelelako akusiyo lena lekhululako lentsaba lekaya kuyo Jesu nginayi egameni likaJesu lentshintshisa tintfo ngila kuntshintshiselwana khona egameni likaJesu senekwenteka ula endlini Wagibela lentsaba la kuntshintshiswa tintfo takho khona futsi nawutsatsa loku mine ngitakunika loku egameni likaJesu nawungangikhothamela mine ngitabe sengikunika lo mbuso. Haleluya, haleluya. Kepha namhla sifike khona. Kutewuqhilita leto tintsaba la kwashintshiswa khona, sakhothamela lokungesiko, sazuza lokungesiko. But uthi uNkulunkulu unemandla egameni likaJesu ekurestora naku lowantshintshiselwa kona entsabeni lengasiyo yaSimakadze, entsabeni yesitha la kuntshintshiswa khona tintfo. Entsabeni yesitha kuthiwa come and see kuze utewudideka ingqondo egameni likaJesu ungede wati ukuthi ukhetha Kristu noma ukhetha ini. Kuthi ngeke akuthele ah uhlala na akuze haleluya kuthi ngeke akuthele Hallelujah. Akiyabasi. Sathane egameni likaJesu akafuni ukuthi nikhulume nani laphansi. Funa nikhulume nasenyukele eduze. Nibe nobabili egameni likaJesu. Ate kukhonarisha kahle. Kepha uNkulunkulu anguNkulunkulu. Abuka emhlabeni, abuka abantu bakhe egameni likaJesu uyaselula sandla sakhe. Athi nakaselulile egameni likaJesu bese uyakukhokha esandleni salomubi egameni likaJesu. Athi noma sakwemukile athi mina ngitawubuyisela ngoba uNkulunkulu lobuyiselako. Naku loshintshiselwe ushintshiselwe wena ngoba ugibela ithaba lengasiyo la kufika kuthiwe buka egameni likaJesu bese ulahla lolokungiko sewuthatha lokungesiko but uthi uNkulunkulu ongamatholo azawukhotha anesini limiziso sisho njalo sithuthe Jesu Kristu. Hayi Uyaphendula Jesu. Ethi uphendula sitha. Uthi kubhaliwe. Uthi ubokhonta iNkosi uNkulunkulu wakho. Umkhothamele yena yedwa. Egameni likaJesu. Ngoba nguye kanye yena yedwa. Lonetiphendvulo tako konke lesikudzingayo. Kunebantfu namuhla labakhuphuka le ntsaba Sathane wabanekisa egameni likaJesu kanti sebayilahlile balahlekelwa ngiko konke lebanako egameni likaJesu. But namuhla uNkulunkulu uyakhuluma uthi noma ngabe ngiyiphi intsaba lemile phambi kwakho egameni. likaJesu. Usengasho kule ntsaba kuthi ayicukuleke iyophonseka elwandle, kwavele kube njalo. Namhla sidele kona kutewuqukula tintsaba letimile phambi kwethu, sithi singena ku-Agasti sihambe sikhululekile egameni likaJesu, ngoba uNkulunkulu losiniketile i-authority egameni likaJesu, ngoba nakukhuluma yena konke kuyamthobela, nakukhuluma yena konke kuyamlalela. Ayi Nkosi yami, ungamatholo asawukhona. Sisho Hallelujah. Nkosi yami. Hallelujah. Hallelujah. Isaiah 40 verse 27. Hallelujah. Ngoba sithi asenta ngathi sinemusa. Sithi sitakupha kanti siyamphindisela. Egameni likaJesu. Hallelujah. Kube kuya ngami ngawukhetha kahle. Egameni likaJesu. Ukhethe uNkulunkulu. Lokunguyena anako konke. Egameni likaJesu. Lokubaziwa ayisi ayisi ayosike uwise isethembi iso nokuba Okubaziwa Isaiah 14 verse 27. Isaya 14 verse 27. Ngobe Simakadze longuSomandla sewutimisele ngaloko. Ngubani nje longamvimbela kuloko? Sandla sakhe selulekile, ngubani nje longasijikisa? Haleluya. Sandla saNkulunkulu selulekile. Selulekele kuwe. Selulekele kunome ngangibani lonemthwalo. Selulekele kunome ngangibani lonenkinga. Selulekele kunome ngangibani lonentsaba egameni likaJesu. Uthi egameni likaJesu nasaselulile Ngubani longasijikisa? Kwatholakala ukuthi kute ngisho namunye longajikisa sandla saNkulunkulu uma sitawuqhilita intsaba leme embikwemntfwanakhe egameni likaJesu. Seluliwe lesandla, selulekele kuwe, sitawuqhilita la intsaba leseyema iminyaka egameni likaJesu. Namhla siyiphonselwane kube kukhululeka kwami nawe. Ubani ongajikithi? UNkulunkulu umi ngakithi. Hayi ubani ongamelana. Ubani? Kunendoda lemengakithi lokuKristu igama lakhe lekathi nakabona ukuthi sewungena emgodini bese yaselula lesandla sowuyakukhokha emgodini wekufa uphuma uphilile. UNkulunkulu hayi umi ungakithi. Ah. Ngubani longamelana nawe? Uma uNkulunkulu sekaqalile egameni likaJesu angenelela esimeni lobhekene naso, uzoeva noma endleleni yakho yeprogress, ngoba nasefikile yena egameni likaJesu ulwandle lolubomvu phakathi ekhathi uwelele ngesheya. Ubani? Ubani ongamelana? Uthi nesandla sengiselulile, utawuthi uselula sibe sikhona nesandla. Uthi ngihamba ibhukwakho njengemlilo lokhokhelako. Uthi noma ngabe lamadolobha aphakeme kangakanani, noma ngabe lenkinga ephakeme ifika idlule esibhakabhakeni, uthi mina namuhla ngingumlilo loqothulayo. Ngiyawuqothula konke lokuyibhariya kube kukhululeka kwakho. Hayi ubani? Hallelujah. Uyatibuta ukuthi Nkosi yami yini ngingakhoni ukubhadala emabhizi, yini kube sekweledini, yini tintfo tami tingaqali, yini tintfo tami Nkosi yami ngibathe ngiyatama tiphumelele, nale bhizinisi ngiyayicala iphumelele, nalo msebenzi ngiyawu-aplayela ngiphumelele. Kwente njani? Wakhuphuka intaba nesitha egameni likaJesu, washintshisela impilo yakho, wakhetheka lokungesiko, kanti namhla ukhona la egameni likaJesu, welule ingalo yakhe utewenyula wena emgodini walomubi. Ugejwe kufa ngoba nawula kule ntsaba yesitha likusasa uliboni egameni likaJesu, nekuphila ukuboni egameni likaJesu, nekuqhubekela phambili ayikho egameni likaJesu. Usentsabeni le-wrong lekumele isuswe namuhla ngoba ngiyo kanye lephazamisa egameni likaJesu. Naku lokuhlelwe nguSimakadze ngempilo yakho. Haleluya, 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 haleluya. Ukhona uNkulunkulu, noma ngabe bowungaliboni lelidlalako, awuthi uNkulunkulu sengithelekile njengoba sengelula ingalo yami, ngubani ongayijikisa? Ubani ongajikisa lokhu lengithinte endaweni namanje kwatholakala ukuthi kude ngisho namuntu egameni likaJesu. Haleluya, haleluya, haleluya. No matter the matter, ukhona uNkulunkulu. Abashintshe konke, uthi uhlala ekhaya ungasebenzi, ithi namhla amazulu alunesandla, aselulele kubantwana bakho, aselulele ekhaya lakho, aselulele kubakini, aselulele kuko konke lokuthinta ngetandla egameni likaJesu. Kodwa ubani ongamelana nawe? Ubani, ubani, ubani? Hayi ngubani? Hayi ngubani? Somandla. Sisho njalo namhle mina. Bowuyini wena? Uyini? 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 Uyini wena Nthaba? Ah, hallelujah. Hallelujah. Uyini? Enkosi. Bewuyini? Enkosi. AmaZulu athethe indzawo. Elule sandla. Elule sandla. Enkosi yami. Atokukhokha. Nonye nomabhubesi. Atokukhokha wena. Ena khulunyelwa bo. Enkosi yami uboshiwe phela wena. Atshele wena lapha. Egameni. Uyini? Uyini? Enkosi. Engubani? Thank you, Jesus. Uqalile. Atibona ukuthi ndakubani. Bewuyini? Bewuyini? Bekwazela Bawuyini? Simile ngetinyawo. Lethamba lemilela phambi kwami uyithe. Uthi bawuyini? Uthi ngema la phambi kwami. Mina ngihambi ngedwana. Ngihamba naKristu. Esavela nesandla. Egameni likaJesu. Shathususa intsaba. Ungene Agasti ukahle. Egameni likaJesu. Akunandzaba kutsi tilwa nami kepha namuhla uNkulunkulu utawubuyisela. Egameni likaJesu. Hallelujah. Baningi bafikile kule ndzawo. Impilo tabo tantshintshiso. Tantshintshiswa entsabeni lengasiyo. Kanti intsaba lengiyo kiyo lena yaSomandla. La kubonelelwa khona, la kukhululwa khona egameni likaJesu. Beyini ke le ntsaba? Kuthi ngema phambi kwakho angasafikile lo mzala wetinsuku lokhweshisa tonke tindzaba kube kukhululeka kwakho uwelele ngesheya. Anathi. Labathi Nkosi naku mina. Ngicela ukuyipheshisa kanye nawe. Ngasondela ngaphambili. Uvuleke amagede.